Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Shanice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars 20 di yanüari 2026. Un kordial saludo na tur esnan ku ta sigui nos via nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Frakshon MPB ta di opinion ku Hulanda mester kumpli ku su kompromisonan. Ekspanshon di Konseho Insular ta nesesario segun Benito Dirks. Fundashon pa Konsumidó na adrès nobo. TCB ta reintrodusí Bonaire Friends. Segun punto di bista di konsehal Hennyson Thielman di frakshon MPB, e afspraknan trahá na De Bilt mester keda kumplí di parti Hulanda, segun e kompromisonan ku a wòrdu palabrá. Nos punto di bista ta ku unu, tin tin diferente kos pa tene kuenta. Bo tin e afsprakennan ku a traha huntu ku Staatssecretaris ku tur e otro islanan tambe presente na e reunion ei na De Bilt, kaminda a traha diferente afsprak kon ta bai atendé ku e kambionan di Wal Bes Fin Bes. Nos ta para tras di esei i nos ta haña ku e afspraknan ei mester keda kumplí kuné di parti di Hulanda. Loke nos ta pensa tòg un tiki diferente for di otro miembronan di Konseho Insular ta, pasobra awor aki tin riba mesa, komo ta un di e parti di e afsprakennan tambe ku a hasi, ta ku lo amplia e kantidat di miembronan di Konseho Insular i tambe diputado. E intenshon ta pa nos bai di nuebe miembro di Konseho Insular pa diesun i tambe di tres diputado pa kuater diputado. Nos ta haña, nos frakshon ta haña ku e ta nesesario pa hasi e kambio aki pasobra ta mira ku e kantidat di trabou ku tin awor aki na Boneiru pa miembronan di di Konseho Insular i tambe pa diputado ta hopi. Bo tin un diputado tin bia ku tin dos, tres áreanan bou di dje ku ta ku ta kosnan tur ku ta topikonan grandi i di importansia ku ta hopi pa un diputado so por atendé kuné. Entonces bo ta mira ku e ta nesesario i mesun kos ta konta pa Konseho Insular tambe. Mi ta kere dor di amplia kantidatnan di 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 miembro i tambe di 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 miembronan di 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 bestuurscollege tambe, mi ta kere bo ta bai krea hopi mas espasio tambe pa mas hende por drenta den politika i haña oportunidat. Esei mi ta kere, p'esei nos si ta kere ku e ta awor aki ta e momento pa elekshon benidero lo ta bon pa e paso por keda tumá pa amplia kantidat di miembronan. Dus nos si ta di akuerdo ku e punto di bista ei, nos ta no ounke nos ta para tras di e afsprakennan ku a keda traha na De Bilt, nos ta haña ku tur e afsprakennan mester keda mantené, pero mirando e urgensia ku nos ta kanando yegando na elekshon na binti 27, nos ta kere si ku e desishon ku tin na riba mesa awor aki na Hulanda pa amplia kantidat di miembronan di Konseho Insular i di Bestuurscollege ta bon pa nos tuma e desishon ei awor aki pa amplia esaki. Konsehal Hennyson Thielman tambe a indiká ku dor di e kantidat aktual di habitantenan na Boneiru, gobièrnu di Boneiru tin e derecho legal pa amplia e stulnan den Konseho Insular. Nos tin e kapasidat, mi ta kere ta in place pa por Por hasi ekspanshon na momento ku nos yega na 11, mi no ta kere lo bai ta un problema, ni tampoko por ta 13, pero tin intenshon al final si bo wak e kantidat di hende ku ta biba na Boneiru, e regla ta na mayoria munisipio òf na munisipionan na Hulanda ku a base di e kantidat di hendenan ku tin bo ta amplia bo stulnan. Den eigenlijk e kantidat di hendenan ku nos tin awor aki na Boneiru nos lo mester yega 19 asiento den Konseho Insular. Ke men esei ta e intenshon ku nos ta bai kana yega tiki tiki einan. Awo, einan si e pregunta ta si, por ehèmpel, pa San Gran tin sufisiente espasio, lo mester hasi adaptashon pa por akapará 19 miembro, pero mi ta kere esei ta kosnan fásil ku por ahustá pa krea e posibilidat ei. Frakshon di UPB no ta kontra ekspanshon di miembronan di Konseho Insular. Konsehal Derks ta enfatisá ku no por atendé solamente un punto, anto laga sobrá puntonan un banda. Bon, mi tin ku bisa ku wak kontrario na lokual ku ta biba saka sierto personanan ku ta publiká òf duna nan opinion ku lokual ku nan tin tur libertat di hasi, pero ku lokual ku si mi ta haña ta robes. Ta ku ta skohe sierto partinan so di e totalidat, anto pint'é komo si fuera ku Eilandstraat di Boneiru i sigur UPB ta pará kontra di ekspanshon di miembronan den Konseho Insular. Esei ta leu fi bèrdat. Na mart 2024, Den e konferensia di tres dia ku nos a tene na De Bilt, Utrecht De Bilt, huntu ku sekretario di estado di tempu ei Van Huffelen i islanan Saba, Sint Eustatius. Tur tres Konseho Insular, tur tres Konseho Ehekutivo i tur tres gezaghebbernan di islanan di e tres islanan tabata huntu i nan a nos tur a bai di akuerdo Basha no awe den biña pa nos por a yega na consensus y yega na un lista di decisionnan cu mester a tuma lugar entre maart pa awor aki. Pues for e tempo ey ya caba ta firma, e acuerdo ta firma cu nos ta di acuerdo cu e expansion di for di nuebe miembro pa diesun miembro na aña binti binti i shete of pa eleccionnan di binti binti i shete. E hecho cu a bin un otro staatssecretaris despues di señora Van Huffelen, cu trouwens mi tin hopi hopi respet pa e forma cu el a atende cu nos, e si a mira y scucha y duna nos e atencion necesario como como islanan pa y no sigui simplemente implementa y impone cos riba nos. Entonces e pidi pa nos tabata hopi importante y nos a bras'e duro tene. I durante e konferensia ku nos tabatin durante tres dia, nos a sinti tambe ku e sekretario di estado ei a duna nos hopi balor i hopi hopi atenshon pa nos por a yega na e afsprakenlijst. Benito Derks ta indiká ku ta imposibel ku un sekretario di estado nobo ta bin despues i kambia desishonnan i awe ta hasi manera ku islanan no ke kumpli ku demokrasia manera mester ta. Awor, nan ke kambia Un kos den afsprakenlijst of dos kos whatever, anto laga e sobrá di afsprakenlijst para. Anto einan ta nos problema ku nos a bisa no, afsprak ta afsprak. Ora bo ta eksihí di nos pa nos kumpli ku afsprak, anto ora abo tambe di bo banda tin ku kumpli ku e afspraknan ku abo a primintí ku bo ta kumpli kuné. Anto es mas, e ta firmá. E ta firmá pa tur tres isla, e ta firmá pa Den Haag den e kaso aki, i nos tabatin un presidente ku a dirigí henter e werkkonferensia ku ta e aktual gobernador di Kòrsou, señor Maurice de Kort, ku hasi un tremendo trabou di presidensiá e reunionnan, sinta komo voorzitter, anto atendé i akordá huntu ku nos tur lokual ku a sosodé. Dus ta imposibel ku un staatssecretaris a bini despues Cambia decisionnan, anto ta yama nos awor como si fuera cu ta nos no ke atende ke parti democracia manera debe ser pa expande e Eilandsraad. Esun cu ta atrapando democracia y afspraak cu nos a traha ta e staatssecretaris cu a dicidi cu ta cambia cambia e afsprakenlijst na su manera, anto cu nos no tin nada di bisa. Nos ta bay te Hulanda pa nos ta sinta cu e staatssecretaris, el a dicidi gewoon cu no ta sinta cu nos, nos no ta su gesprekspartner. Awor, nos ku ta 8000 kilometer leu for di Hulanda, no tin un un laag di provinsiale staat entre nos ku Hulanda. Ta ministerionan dirèkt ku e islanan. Enton entre nos tin e rijksvertegenwoordiger, pero henter e plataforma di un provinsiale staat no tin. Dus nos ta nos ta den un negosiashon direkto awor. Si nos ke sinta anto dialogá riba un proseso ku nos a akordá riba dje kaba, ku ta wòrdu kambiá, anto ku no ta duna nos e opshon di sinta na mes ku e gobièrnu den e kaso aki di Hulanda, anto mi ta haña esei ta un falta di rèspèt pa nos. E ta mustra klaramente ku e défisit demokrátiko pa loke ta trata e polítika ku nos tin no ta kuadra ku lokual ku èigenlik un isla mester por tin pa duna su vos, liberá su vos na nòmber di su pueblo. Anto esaki ta lokual ku nos ta para riba dje, ku si ke bin kambio den e afsprakenlijst, nos mester sinta na mesa, manera hende grandi, manera adulto, ku rèspèt mutuo, anto yega na desishonnan diferente. Niun ora so nos no ta kontra di ekspanshon di Eilandstraat, al kontrario, nos ta aplodí ku ta bin un ekspanshon, pero e mester bin si ku e paketonan nesesario ku nos a papia di dje, pa e próksimo elekshon di 2027. Nos ta bringando pa nos di miembronan e aliansa ta awor aki, pero esun ku ta bin pa 2027. Segun e lista di palabrashon, kada isla mester tin un representante, pero te ku awor nada no a wòrdu implementá, konsehal Derks ta amplia. Den e afsprakenlijst un punto sigur, i mi a menshoné den pasado, ta e hecho ku nos a bai di akuerdo tambe entre tres islanan i Hulanda, pa kada isla tin un representante di e isla, Gemeente di Boneiru, Saba i Statia, na Hulanda den e kaso aki. Nos tin e opdracht, gemeente di gobièrnu di Boneiru a haña e opdracht pa por inisiá e proseso, a pone sèn disponibel riba begroting, mi ta kòrda e promé 2025 a pone un mion dòler disponibel riba begroting, anto na aña 2026 aki di e begroting a pone 750 mil dòler. Ke meni ta un bedrag astronómiko bastante grandi ku por hasi tur e trabounan ku eigenlijk mester wòrdu hasi pa loke ta trata. E bemensing di e kas di Boneiru, Saba i Statia huntu, i nan tres huntu e ora ei lo a zòrg pa tin tres representante, un di kada isla, na Hulanda stashoná. Anto e persona ei lo tabatin e tareanan di, entre otro, intermediá ora ku tin kosnan ku tin ku tuma lugá, leinan ku tin ku wòrdu pasá, desishonnan ku ta wòrdu tumá ayanan pa nos haña nan trempan na tempu ku nos tambe por reakshoná. Awor ki e avalancha di kosnan ku ta yega riba nos, kaminda di kambionan di lei, desishonnan ku ta wòrdu tumá, ta di sorpresa nos haña nan. Anto e eilandsraadnan tin ku atendé ku nan komo part-timers. Pasobra nos ta part-timers, nos ta deeltijdsfunctie ta yama nos, nos tin. Anto den e kuadro ei nos a bisa si nos tin un hende asina na Hulanda ku por papia ku nan fe trempan pa nos, informá nos, Of hasta avisa nos, adverti nos, ey tin cierto cosnan cu ta tuma lugar cu boso mester atende rapido, pasobra nan ta bay pasa den tal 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 ley of reunion. Anto nos tin e posibilidad ora di por cana dilanti, di ta mas prepara ora. Pero esey e gobierno di Boneiru actual ta fayando barbaramente cu ne. Gobierno di Boneiru tin un documento firma cu e no ta yenando, dunando un structura na loke cu ta e oportunidad cu Derek ta bisando aki? Ami no a mira ningun papel firma, locual cu si nos a palabra vocalmente cu e proceso tin cu cana pa nos por yega na laga nos bisa ocupa e funcion, laga un hende, un persona ocupa e funcion di representante di Boneiru. Anto riba esei pa mi ta importante ku e proseso ei a kuminsá kana kaba. Ta fei mart 2024 e akuerdo a wòrdu firmá. Nos a atendé na De Bilt, anto fe e tempu pa awor aki a mi ta un lástima ku te ainda nos no tin un representante di Boneiru sintá na Hulanda ta trahando pa nos kousa. Kambiando di tópiko, Giovanna Frans di Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano a informá ku instansia wòrdu ta operá for di un adrès nobo den Playa. Kaminda públiko por bishitá nan ofisina. Nos a muda, nos a tin Fedima a kuminsá eigenlijk na komo voorzitter promé di bestuur 2022, nos a ta den un edifisio huntu ku Landsloterij. Esei tabata, mi sa kende yama e banda, na banda di imigrashon òf di kai. Anto fin di aña ki ku a pasa ei, gobièrnu a rekonosé nos trabou di tal manera ku nan a duna nos e sèn ku nos mester pa buska edifisio nos mes, pasobra ora bo ta den un lugá chikitu bo no por amplia. No tin lugá pa pone nan sinta. Anto oki nos ta den un edifisio nobo, ta e edifisio di Obersi Kontrali di Napa. Anto enkinan nos tin sufisiente espasio pa tuna tuma hende na trabou, pues e tin hendenan mira tambe nos vakaturanan sali. Nos tin nos propio edifisio dilanti, bo ta mira tambe, bo por rekonosé ku nos ta akinanan, nos a purba keda sentral tambe, nos ta den playa aki, na moda ku hendenan por haña nos mas fásil. E servisio ku ta bai wòrdu na online tambe ta bai wòrdu up to date? Sí, nos ta bezig ku diferente plan, nos ta bezig ku un app Pa konsumidónan, e app ta bai yama Konsumidó Konsiente. E app ta un manera pa sostené konsumidónan pa hasi desishonnan ora nan ta bai kumpra, hasi kompras ku ta kombiní nan mas. Tambe den dje nos ta bai sigui amplia segun tempu ta bai, segun tin sufisiente sèn. Pasobra e ta un proyekto ku nos ta sigui amplia riba dje ku e ta bira eigentlik un un tool. Un hèrmènt ku ta yuda bo komo konsumidó di bira mas konsiente riba bo derechonan, pero tambe riba kon bo ta hasi kompras. Tambe nos ta bai purba di na momentu ku tin sufisiente hende pa traha, nos ta bai kuminsá ku e preis riba otro produktonan, kòrda riba bouwprodukten, garashi. Nos ta bezig tambe ku un guia pa banko, un bankgids. Pa konsumidónan huntu ku e bankonan, nan ta duna nan apoyo ora aki pa nos pone tur e informashon den, bo por bisa manera un buki, manera un buki telefòn, pero bo ta haña tur informashon den bankonan, unda ATM ta, kuantu ATM nan tin, kiko nan persentahenan ta, anto asina bo por skohe tambe banko ku ta pas mas ku bo nesesidatnan. Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano ta hasi un yamada ofishal na konsumidónan pa mèldu si nan eksperensiá kostonan haltu ku a keda kobrá na uso di nan karchi di banko ku a keda tratá komo un karchi internashonal. Mi no sa sigur ku ainda ta e kaso, pero nos a komprendé for un periodo di aña pasá yüli ta tin algun kaso. Ku e sistemanan di pin, dus kaminda bo ta swipe òf paga komo karchi regular, no tabata komuniká bon ku otro. Anto entre otro karchi nobonan di RBC ta bisa Visa Debit Card ku ta un karchi regular, supuestamente no mester kobra bo gastunan di credit card, tabata kobra na sierto establesementunan un montante di mas o ménos $5. Un konsumidó a bin serka nos pidi nos yud'é pa haña su derecho pasobra el a reklamá e situashon pero nan a bisa ku no por otro, nan a sigui kobr'é. E montante yega kasi $15 òf a pasa $15 anto ora el a bin serka nos, nos a sòrg pa komuniká ku e komersiante pa haña su sèn bèk. Entonces a logra, pero ora nos a busca pa sa cuanto hende mas tin den situacion of ca pasa den situacion nos por haña un claridad cuanto hende haña nan den situacion y si nan haña nan sèn bek. Nos ta sali pa derechonan di consumidor, si algo pasa cu ta Trapa derecho ki tin ku strete. Anto p'esei nos a bisa e mihó manera pa nos sa kuantu hende a yena den situashon ku no a yena sèn bèk ta hasi un yamada na konsumidónan ku a pasa den situashon ki pa nan mèldu serka nos pa nos wak ku nos por a yena sèn bèk pa nan. Kiko bai robes eigenlijk den e proseso aki? Wak, bo sa e parti tékniko mi ta kere te bankonan mester splika, pero mi a komprondé ku no ta tin un bon komunikashon entre e sistemanan di pago, ke men ke karchi. E mes la wòrdu drechá den un tal manera ke ta rekonosé karchi komo gewoon un debit card, es un karchi regular. Pero pa un of otro manera e sistema ainda ta ta rekonosé un karchi ku ta bisa Visa komo credit card. Pero e no tabata un credit card, e ta gewoon un karchi regular ku ta kobra fee di credit card. Tur e personanan ku ta víktima ku ta tumando nota awor aki dje situashon, kiko nan te pasonan, kiko nan tin ku hasi? Sí, nan por mèldu serka nos, lokual ta hopi importante pa bo bin ku e pruebanan ki dia na unda bo pin òf na unda bo a swipe, anto prueba e por ta bank statement, e por ta bon na unda nan a kobra bo e sèn, anto ta bon tambe pa Gewoon bin ku informashon na kua establesimentu el a tuma lugá. Dus si nan tin tur e echosnan riba un rei, enton nan bin serka nos, nos por yuda wak ku tin posibilidat pa hende bèk. Tin kasonan kaminda mashin ta puntra si bo ke paga e sèn èkstra, entonces si bo hasi esei, esei si ta un tiki problemátiko pa hende sèn bèk. Si bo no ta tin otro opshon, resipo por bai ñe, pero si bo ta tin otro un kachi bo bisa no na e momento ei bo mester a bisa no den mashin. Ese ora bo ta skohe no, pasobra tin mashin hasta esun di ATM nan ta puntra prome ku nan pasa e sèn. Elisier Angel di Tourist Corporation Bonaire ta kontentu di por anunsiá reintrodukshon di e inisiativa di Bonaire Friends, un programa ku nan a diseñá pa rekonosé i rekompensá Habitantenan ku ta laga un impreshon positivo i duratero atras serka bishitantenan di nos isla. Bonaire Friends a kuminsá na aña 2022 eigenlijk, kaminda nos tabata tur siman nos tabata saka un Bonaire Friend pero pa duna bo tiki insight kiko ta presis. Akinanan nos ta trese oportunidatnan pa turistanan manda un storia over di un friend, over di un hende ku nan a come across. It doesn't matter if ta hende ku ta traha den sektor di turismo of e por ta persona ku a gewoon yuda nan kanta di kaya of whatever it is, nan ta manda un storia di un momento ku a keda impresionante pa nan durante di nan stay. Anto nos ta risibi tur e relatonan aki, tur e storianan aki, anto nos tabata selektá tur siman un Bonaire Friend, anto tambe nan por a haña $250 di parti di TCB komo un komo un muestra di nos apresio, komo un tip pa por sigui ya duna e servisio ta e persona humildenan ku nos ta na riba Boneiru anto ya asina nos a kuminsá bèk awor aki na 2025 ku e proyekto pero nos no ta bai hasiel e tur siman pa saka un Bonaire Friend pero un bia pa luna nos lo nos lo saka un ganadó di e proyekto aki nos ta mira si kaba ku tin durante di e tempu ku nos stòp. Nos a keda haña hendenan ta manda storia den, dus turistanan ta keda manda rekomendashon di kada diferente persona. Bo por haña di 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 car rentals òf hendenan ku ta drecha outo, gas station, un dòkter, whatever it is. Òf un un lokal gewoon ku a duna nan informashon for di e isla tambe ku ta laga un impakto. Riba e turista anto asina nos ta haña tur e storianan aki paden, anto mirando ku e animo ta asina haltu bou di e turistanan nan mes ta manda ban bisa manera un rekomendashon òf un review, nos a nos a opta pa kuminsá bèk ku e proyekto na binti 25 anto nos ta hopi excited pa esaki tambe. E tabata ku boso ta hasié tur siman pero awor aki e ta bai diferente? Sí, awor aki e ta bai diferente. Nos a bay haciele un bia pa luna, mirando cu ya tur siman tabata un tiki hopi, nos bay nos bay evalua dor cu nos a cuminsa bek awor aki nos a evalua pa cuminsa un bia pa luna pa saca un Bonaire Friend pa hacia un mas special, pa haciele un mas ya un mas special di ta un Bonaire Friend. Kon e proseso aki ta hinká den otro? Kon e protokòl, e reglanan ta hinká den otro? Sí, dus nos ta enkurashá tur hotèl, nos a krea un folder, nos a krea un flyer bo bisa ku ta splika e proyekto tambe, ku bo por hang it up na diferente lugánan na Boneiru. Tin algun lugánan ku tin e kaba. Anto tambe tur turista ta haña ora nan Bai for di Boneiru nan ta haña un email di parti di nos pa yama nan danki, bisa nan nan por laga un extra survey kon e servisio bai. Anto tambe si bo konosé un hende ku bo ta rekomendá pa ta un Bonaire Friend, por fabor yen'el via de link aki. Dus tur informashon bo por haña riba bonaireisland punt com, anto e proyekto ta Bonaire Friends. Dus e ta basta simpel. Anto un bia por unda huntu ku e team i bo a bisa un selection committee nos a selektá e Bonaire Friend, e storia ku a tabata mas impreshonante, esun ku a. touch nos mas tantu. Televidente, asina nos yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.